Muy buenas tardes, mi nombre es Carlos Adrián Cervantes Navas, soy alumno de la Facultad de Enfermería de la Universidad Autónoma de Baja California, Campus Mexicali, y yo les vengo a hablar el día de hoy de las maniobras de Leopold y la auscultación de la frecuencia cardíaca fetal. Bueno, primero que nada, las maniobras de Leopold son maniobras o movimientos que se realizan los ginecólogos, enfermeros, obstétricos y parteras para poder detectar la presentación, situación y posición del feto. Los objetivos suelen ser muy claros, como la presencia fetal, que esta determina si si el bebé viene presentado de manera cefálica o pélvica. También tenemos la posición fetal, que esta determina si el dorso del feto está del lado izquierdo o derecho. También tenemos a la situación fetal, que es si el bebé se encuentra atravesado, diagonal o longitudinal, como también se le conoce. Y por último tenemos la actitud fetal, que esto significa si está en flexión, extensión o hiperextensión. Como ya lo había mencionado, las maniobras de Leopold cuentan con tres maniobras en sí. La primera de ellas es cuando nosotros, como enfermeros o parteros, realizamos la primera maniobra, que esta se realiza ubicado a la derecha y frente de la paciente o de la persona embarazada, más que nada. Y primero palparemos con ambas manos el abdomen superior, como se puede mostrar en la primera imagen. Esto para poder identificar cuál es el polo fetal que se encuentra ocupando el fondo del útero, como ya les había comentado, si era cefálico o pélvico. En este caso, si suele ser la cabeza o el lado cefálico, suele palparse como una masa redonda, resistente y regular. Por otro lado, si sería pélvico, o sea, del lado de las pompis, se suele palparse como una masa blanda, grande e irregular. La segunda maniobra de Leopold, esta se palpará de lado lateralmente, como se muestra en la imagen B, esta que está aquí. Esto será un poco de presión sobre una sola mano para poder identificar el dorso, perdón, o los miembros fetales. Y luego cambiaremos la presión hacia la otra mano para poder verificar nuevamente el dorso o los miembros fetales. En este caso, en el caso del dorso, se notará liso y firme, mientras que las extremidades se verán un poco nudosas o con protusiones. En este caso, la presión de ambas manos debe ser suave y gentil para no lastimar a la embarazada o al bebé. La tercera maniobra de Leopold. En esta maniobra solo se utilizará el pulgar y los dedos de una sola mano, como se muestra en la imagen, en forma de tipo garra, como se puede ver, o en forma de S, como le quieran llamar. Esto se realizará una palpación en forma de garra, como les había comentado, por encima de la sínfisis del pubis, como se ve en la imagen. Y por último, la cuarta maniobra de Leopold. Primero identificaremos cuál es la sínfisis del pubis, como se ve en la imagen, esta que dice imagen D. Y esta se palpará realizando los pulplejos de los dedos de ambas manos, desde el borde inferior de la sínfisis del pubis, y tiene como objetivo identificar la frente de la cabeza fetal. Estas maniobras son sumamente importantes cuando desgraciadamente no contamos con un aparato de ultrasonido, ya que con ellas se puede determinar claramente una decisión adecuada sobre el nacimiento del bebé. Ahora pasaremos con el otro tema, que es la auscultación de la frecuencia cardíaca fetal, o FCF, como también se le conoce o le llaman. Primero que nada tenemos que saber qué es esto, ya que este es un método que nos sirve para poder monitorizar y realizar el latido fetal y para evaluar el bienestar fetal durante el trabajo de parto. Este monitoreo es sumamente importante, ya que a través de este nos es posible evitar problemas de parto, como también de detectar problemas y enfermedades. De esta manera, elevando así la expectativa de vida de la paciente, quiere decir de la embarazada, y asegurar una vida para el feto y un parto seguro, como ya antes lo mencionábamos. La auscultación de los LCF se realiza mediante el uso del Doppler obstétrico, que en un momento vamos a saber qué es y cómo se utiliza. El Doppler obstétrico nada más se utiliza para embarazos mayores de 12 semanas. Y también tenemos el estetoscopio de Pinner para embarazos mayores a las 20 semanas.
por lo que es muy necesario y muy importante conocer el foco de la auscultación máxima, que a continuación les vamos a mostrar. La auscultación máxima en embarazos menores a las 20 semanas se encuentra en la línea media infraumbilical. Entre las 20 y las 28 semanas, el foco de auscultación máxima se encuentra sobre el ombligo en situación paramediana. Y después de las 28 semanas, el foco de auscultación máxima se identifica gracias a las maniobras de Leopold, que ya antes les había mencionado y les había explicado. Primero que nada, tenemos el Doppler obstétrico, que se aplicará primero un gel. Para simular el Doppler obstétrico, vamos a simular que, no sé si se mira muy bien, pero esta almohada es la panza de la embarazada y esta crema sería el gel. Primero aplicaremos un poco el gel, como se muestra, aplicaremos el gel. Luego se apoyará el transductor del abdomen del fondo de la mujer. Vamos a simular que este es el transductor. Y esto presionando suavemente, con delicadeza y suavidad, como ya les había mencionado. Se encenderá el aparato y se ajustará el volumen. Y luego inclinaremos lateralmente el transductor en varias direcciones hasta oír los latidos. Y en otro caso tenemos el estetoscopio de Pinar, que este se colocará en la parte ancha del estetoscopio de Pinar, en el foco de la auscultación máxima, dependiendo de las semanas, como ya se había comentado. Este se aplicará un pabellón auricular sobre el externo opuesto del estetoscopio, presionando muy suavemente. Nuevamente vamos a fingir que esta almohada es el estómago, la panza de una embarazada, y este turundero sería el estetoscopio de Pinar. Lo vamos a poner de esta manera, la parte ancha es del lado del estómago de la mujer, para poder escuchar los latidos del corazón uno a uno. Luego de esto se retirará la mano del nodo, que en el estetoscopio quede presionado entre el abdomen materno y el pabellón auricular, claramente como se los expliqué hace un momento, o también como también se puede mostrar en esta imagen que se encuentra aquí. Y esta imagen que está aquí sería la forma de un estetoscopio de Pinar. En mi conclusión, al momento de realizar esta investigación, me di cuenta de la importancia de cada uno de estos procedimientos, además que sinceramente no lo desconocía por completo, no sabía qué eran o de qué trataban o para qué servían. Y me di cuenta de la suma importancia que estos procedimientos nos dan para el cuidado fetal y asegurar un parto de seguro, además de también proteger y cuidar el bienestar de la mujer embarazada. En este caso, las maniobras de Leopold nos ayudan a identificar la posición del feto, lo cual es muy importante para nuestro futuro como personales de enfermería, además de la auscultación de la frecuencia cardíaca fetal, que nos ayudará a monitorizar los latidos del corazón, así para poder evaluar el bienestar fetal. Esas técnicas se me hicieron, pues, ¿cómo se podría decir?, muy importantes, y sinceramente me gustaría más que nada poderlo aplicar ya con una persona embarazada y poder saber y conocerlas lo bastante bien para no cometer errores. Por mi parte sería todo y muchísimas gracias.